Salam tabi basa. Palan ke nyediaka latih pengelandik ngagai raban nembiak Palan Kecemerlangan Teknikal Sarawak, Centexs, dipelaba deka muka kampus kelima ba Betong taun 2019. Ketuai Pemesai Eksekutif Centexs, Syed Muhammad Hussein Wan Abdul Rahman madahka, enggau kampus sementara ba Betong dipelin ngena dua blok rumah kedai tiga tingkat ke deka direnovasyen enda lama agi. Semina 4 taun, Centexs udah ngembuan 4 kampus ke bukai nyengkaum ba Kuching, Lundu, Dalat serta Lawas. Ia mega madahka opis ia deka numbuhka penumbuh kampus Centexs ba Betong ti semak program ke dipejalaika ba palan nya nerima mayuh sukung ari peranak Betong, Serikai enggau Sibu. Centexs numbuhka kampus ba Lundu enggau diatu kampusnya udah begunaka ungkus penyampau 200 juta ringgit dipelebaka tembu taun 2020 sama baka kampus Centexs ba Lawas enggau Dalat. Gerempung Koperasi Nasional Malaysia Berhad Angkasa nengah Konsortium Koperasi Hartanah Menua Berhad benung beratika pemutus deka bekerjasama enggau China serta Iran ba pengawak ngulihka bekal kerban berumah ungkup sukut pemansang hartanah ba menua tu. Presiden gerempungnya, Dato' Abdul Fattah Abdullah madahka, perkaranya udah dikerandau antara pihak ia enggau Iran Central Chamber of Cooperative serta All China Federation of Supply and Marketing Cooperative rambau datai ngulu aum Pakatan Koperasi Antarabangsa ba Tehran 2 minggu ke udah. Ku ia madah, Iran udah berminat berjalai ke pengawak ekspor kerban pengawak berumah bakar besi ke menua tu lalu randau sentang strategi ngulih ke kerbannya agi mengkang berjalai ketegal perintah nemu Iran agi kena penanggul sekatan ekonomi. Semak 55 ikut militan parai bak dalam penusah serangan ari langit ke dilancar ke Saldadu Afghanistan dalam tempoh 24 jam. Nitih ke penerang report agensi berita Xinhua, tim langit udah nagit kandang endur raban Taliban belali bak pelilih menua Aryub Zazai bak menua timur Paktia serta munuh kira-kira 13 ikut pemberontak. Serangan drone megak udah ngerusak entukar Taliban ngau kubu pengetan sidak megak kena serang. Kelimpah harinya, kandang endur ke ditagitnya ia nyak palan endur belalai bak pelilih menua Daulat Abad, menua utara Faryab, munuh 6 ikut militan nyengkau Mullah Rasul, hakim ke dipelabak ke dekat diciri raban Taliban dalam menuanya. Nyak jari aku, aku menurut Ben, terima kasih.